logo, no? Ah, ok, sì, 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 sì. Però dopo bisogna andare, Passiamo alla categoria TVS, secondo classificato Pusinelli. Arriva Fabrizio. E vediamo se già. Sfida.